Wi, misie François, nou trouve ki la ou'nn ariv dan Manuel, ena bann madam ki pe lave, e se matin, nou trouve ou'nn fer enn kours delo, ou'nn amenn Site Patat. Alor, dir nou pe donn kanmem ed sa bann dimoun ki pena ditou delo. Ekoute, kouma toultan nou ti abitie fer, nou pe kontign fer li, hein. Malgre ena dimoun pe dir lekontrer, me nou fer li, hein. Donk, nou pa pou fer sonn tronpet kan nou pe fer li. Me, ou kone sa bann dimoun la, ki swa dan Site Patat ou alantour, se bann dimoun ki mo kone depi lontan. Se bann kamarad avan tou. E kan enn kamarad dan problem, be, li nou responsabilite ed zot, enn fason. Donk, se vre, efektivman, zot inn demann mwa inpe delo, mo'nn amene, mo'nn donn zot, an tout imilite. E mo ti a profite osi fer enn apel bann dimoun ki ena posibilite, hein, ed dimoun, donn enn tigit delo. E dayer, nou, o nivo de l'UPR, nou fer li, hein. Nou donn dimoun delo parski kot nou ena, nou done. La, nou vinn rann enn ti vizit sa bann madam ki pe lave isi. Dan Manuel, vinn get sitiasion enn tipe. Me li malere. E par exanp, la, ou trouv enn gro striktir la, enn basin blan, pa pe servi dan nanye. Donk, ti a demande, hein, ki prezerv sa pwin dlo laba la, parski se enn pwin dlo, li ase sansib. Be, prezerv li, pran delo met dan sa basin, pou bann dimoun gagne. Donk, li osi sinp. Si an 2021 zordi, lakomision pa'nn resi get enn pwin dlo la, avek enn basin pa resi konekte sa, mo pa kone, mo pa kone ki mo pou dir ankor. Me enn sel zafer osi ki mo kapav dir la, dan, ti promet pou met bann basin blan partou dan bann vilaz, pou donn dimoun delo. Me ziska ler, anba isi, nou pa finn trouv sa. Nou trouv ena basin blan, me pena delo. Donk, nou fer enn apel ankor enn fwa lakomision, met inpe serye, get inpe problem dimoun, pou nou kapav vremem fer pep la avanse. Dimoun, kat fwa mo'nn amenn delo pou mama, mama enn dimoun andikape, mo'nn oblize sers delo kavern pou enn gran dimoun. Atann enn kou, atann enn kou. Donk, a me kote la, Christian Agathe, ou dir mwa, pa enn manifestasion sa. Nou, nou pe fer. Me enn madam isi, li dir mwa, se enn manifestasion. Nou tou, nou pe fer nou manifestasion. Nou'nn fatige sarye delo. Mo lazam ti'nn kase, mo'nn bizin sarye delo, lazam kase. Me nou pa pe kapav. Depi kan zot pa gagn delo isi, dan Petite Butte? Depi fevriye. Dakor. Depi fevriye, nou pa gagn delo pou nou bwar. Pou gagn nou basin, ape fann. Nou nepli kapav. Alor, mo panse zot inn remarke la. Alor, si nou get bien la, isi, dan kote, zot sa trwa dimoun ki pe debout par deryer la, se bann manm ki